hnov xyw ua ntej tuag. Nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua txhua tus me phooj ywg nyob rau saum YouTube no nawb. Hnub no kuv yog Phuab los kuv yog niam Txooj Koob Yaj os. Hnub no ces kuv yuav los muaj ib tug me niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas no nws qhov me neej neeg xa tuaj rau kuv tau hais rau peb sawv daws mloog na. Kuv ces kuv hais qhov twg tsis zoo es nej cov mloog kuv es kuv hais qhov laib qhov twg tsis zoo los thov nej pab khav mas qhia kuv thiab na. Thiab yog nej ho nyiam kom kuv ho piav dab neeg thiab no los thov pab subscribe rau kuv thiab os. Cov nej ho xav kom kuv tuaj pab txhawb nqa rau nej thiab no los ho sau rau kuv es kuv mam li comment rau kuv es kuv mam li tuaj subscribe rau nej thiab na. Ces peb sawv daws mus sib cog mloog tau tus me niam tsev no zaj me neej neeg no. Nyob rau thaum xyoo 2017, lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb nyob rau sab Wisconsin na, ho kuv tus me niam hluas ces nws nyob rau sab California os. Kuv tus me niam hluas mas thiab kuv tus txiv hluas nkawd mas nkawd yeej muaj ib co me nyuam coob coob thiab, tiam sis mas lawv cov me nyuam ces, nkawd cov me nyuam ces lawv kawm ntawv siab siab ces lawv cov me nyuam tau hauj lwm zoo zoo ua ces nyias mus yuav nyias vaj nyias tsev nyias nyob nyias ces kuv tus niam hluas nkawd nyob, nkawd ob leeg nkawd ob tug laus ces nkawd nyob nkawd ib lub tsev xwb os. Ces xyoo ntawd kuv tus txiv hluas nws mob mob stroke na, kuv tus txiv hluas ces nws muaj ntshav tsis zoo ces nws mob mob stroke os. Kuv tus niam hluas yeej pum kuv tus txiv hluas mus rau ub rau no lawm xwb. Yuav pais qhov twg ces kuv tus niam hluas yeej muab nws tso zaum kiag hauv lub laub ces mam thawb laub pais rau hauv tsheb los, ces yuav mus dab tsi ces nkawd mam ob leeg mus na. Nyob rau xyoo 2017 ntawd ces kuv tus txiv hluas mob mob ces coj mus pw tim hoo maum los doctor lawv yeej tsis lav, lawv tsis lav ces lawv yeej hais tias seb yuav xav cia kuv tus txiv hluas ua li Hmoob hais, hais kom tas tas no mas hais tias xav cia tus txiv hluas seb xav cia nws tuag rau tim hoo maum los xav cia tuag hauv tsev no ces kuv tus niam hluas thiaj tias nkawd khwv khwv ib txhis li kav liam zoo phem los rov qab coj los tuag rau nkawd lub tsev no yom. Ces nkawd coj kuv tus txiv hluas rov qab los na, rov qab los rau nws lub tsev ces tej hmo ces kuj muaj cov kwv tij tuaj nrog nkawd pw thiab. Tej hmo ces kuj tsis muaj leej tuaj nrog nkawd pw ces kuv tus niam hluas tias kuv tus txiv hluas pheej, nws pw pw ib chim ces nws pheej tias, koj niam, koj niam, kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawm os, niam thiab txiv lawv los, lawv los coj kuv nrog lawv mus, koj niam. Ua cas kuv lub siab quaj dhi xwb, kuv tsis xav ncaim koj mus li os koj niam. Wb cov me tub me nyuam lawv, lawv twb tsis nrog wb nyob, es lawv, kuv pais thiab ntshe tsis muaj tus hlub koj me koj niam. Nws hais li ntawd kuv tus niam hluas ces kuv tus niam hluas tias me koj txiv, es niam thiab txiv lawv nyob qhov twg na? Niam thiab txiv lawv twb nyob nraum zoov ne, lawv twb nyob nraud, koj tsis hnov lawv twb hu hu kuv los? Koj mus xauj sab nraud mas, niam thiab txiv lawv nyob sab phab ntsa sab nraud no na. Kuv tus niam hluas nkawd lub tsev ces kuv tus txiv hluas tsis tau ces nkawd ntiav Meskas tuaj ua na. Nkawd lub tsev mas muaj qab basement thiab os, ces nkawd lub tsev siab siab na. Ces lawv yeej hais kom Meskas tuaj ua ib tug ntaiv na, ua ib tug ntaiv ces ua rau tus ntaiv ntawd mas rau cov neeg lawv zaum hauv laub na yom, rau yus thawb laub pais na. Thawb laub ntawd tus ntaiv ntawd ncaj nraim mus txog ntawm lub qhov rooj ces Meskas tseem tuaj ib qho qab khav dav dav rau ntawd thiab, ces mam li mus rau hauv tsev lawm os. Ces lub sij hawm kuv tus txiv hluas hais li ntawd lauj, ces kuv tus niam hluas thiaj li taws lub teeb nraum zoov na, ces nws mam qhib qhov rooj xauj nraud na, pom ib tug miv dub dub na, tus miv xim color dub dub pw ntawm nkawd qhov pob ntsa puab nkawd lub txaj ntawd thiab na. Kuv tus niam hluas thiaj li ncaj nraim mus nqa rab kauj rhuab muab tus miv ntawd ntaus na, ces tib cuam rab kauj rhuab ntawd rau tus miv ntawd ces tus miv ntawd meow meow no tus miv ntawd khiav lawm. Thaum kuv tus niam hluas rov qab los txog ces kuv tus niam hluas paub tias ub, ntshe tus miv ntawd tsis yog miv, tsam ua Hmoob yog poj ntxoog no ces kuv tus niam hluas ntshai ntshai na. Ces nws cov me nyuam lawv ces lawv cov me nyuam ces lawv ua hauj lwm nyob office xwb ces cov me nyuam Hmoob Meskas no ces ib co ces lawv txawj xav, ib co ces lawv hauj lwm siab siab li ntawd ces lawv nyiam nyiam huv os. Ces txiv hluas muaj muaj mob li ntawd ces cov me nyuam lawv yeej tsis tshua tuaj no mas. Tej thaum lawv tuaj los lawv tsuas yuav ub yuav no tuaj pov rhees nkawd xwb, yuav kom tuaj nrog nkawd nyob no ces yeej tsis tshua tuaj na. Ces kuv tus niam hluas thiaj hais tias, niam laus, txiv laus neb los nyob lawm xwb thiab ces neb tuaj nrog wb nyob ob peb hnub no na. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb thiaj li yuav pib nyaj hoom ces wb thiaj mus nrog nkawd nyob ob peb hnub na, rau qhov wb los wb noj nyiaj laus ces wb nyob xwb na. Qhov no mas kuv hnov tiag tiag li lauj, tsis dag na, qhov no kuv hnov kiag ntawm kuv tus kheej los tiag tiag li na cov me phooj ywg. Lub sij hawm kuv tus txiv wb mus txog ntawd na, txog ntawm kuv tus niam hluas nkawd tsev ces kuv tus niam hluas hais kom nws tus me ntxhais los tos kuv tus txiv wb mus rau tom nws lub tsev na. Ces lub sij hawm kuv tus txiv wb mus txog tom nws lub tsev ces kuj muaj muaj neeg tuaj thiab os, kuj muaj muaj neeg tuaj saib peb thiab. Rau qhov kuv tus txiv hluas nws twb nkees nkees heev li lawm na, nkees nkees heev, koj hais lus rau nws ces koj hais lus nrov nrov rau nws ces nws hais lus tau yau yau, koj muab koj lub pob ntseg twb kiag ntawm nws lub qhov ncauj ces nws hais lus koj thiaj hnov na. Ces hmo no yog muaj ib hmo zoo nkaus li hmo no ces nws yog weekday lawm na, nws tsis yog weekend ces tsis muaj neeg tuaj nrog peb nyob lawm na. Lawv lub ua li kuv hais rau nej os, kuv niam hluas nkawd lub tsev ntawd mas hauv qab basement ces muaj ib hoob txaj pw hauv thiab muaj ib lub hoob nab nyob rau hauv na. Ces nkawd lub qab basement hauv yeej yog ib lub qab basement loj loj dav dav na, lawv tej rooj tog muaj noj muaj haus los lawv muab tso rau hauv lauj. Thaum lub sij hawm muaj noj muaj haus los kuv tus niam hluas los yeej ua noj ua haus khi tes rau hauv xwb na yom. Ces tus ntaiv nce hauv qab basement thiab lub qhov rooj mus hoob nab nyob rau sab saum no ces ob lub qhov rooj los sib twb kiag rau ntawd xwb na. Ces hmo ntawd kuv sawv mus tso zis no, kuv sawv mus tso zis ces ua cas kuv qhib kuv tus txiv lub qhov rooj mus txog kiag rau ntawm lub qhov rooj hoob nab thiab lub qhov rooj qab basement, ob lub qhov rooj los sib npuab ntawd. Kuv tab tom cev loo tes yuav qhib kiag lub qhov rooj mus rau hauv hoob nab xwb, kuv tseem hnov kiag lub suab na, kij kooj kij kooj kij kooj ib yam li leej twg nce tus theem ntaiv qab basement los na. Koj yeej hnov nrov kij kooj kij kooj, hnov lub tsev qij qej qij qej qij qej no los es zoo nkaus koj tsuj theem ntaiv na. Nrov qij qej qij qej kij kooj kij kooj los ti nkaus rau ntawm sab qhov rooj sab nraud na. Kuv xav tias ub, ntshe yog tais hluas pob, tais hluas mus nqa tsi hauv qab basement los. Qhib plho daim txiag qhov rooj ntawd ces nws thiab kuv wb sib phoom kiag ntawd xwb na. Cas nws cia li los nres kiag rau ntawd ces cia li ua twj ywm cuaj npaum nkaus, tsis muaj dab tsi li lauj. Cas cia ntsia to li kuv mloog twj ywm los tsis hnov nws qhib daim txiag qhov rooj, yog kuv tib qhib daim txiag qhov rooj ntawd ces kuv yeej pom kiag tus neeg nyob ntawd ntag os, tiam sis kuv tsis tau luag qhib thiab no vim rau qhov nws los nres twj ywm rau ntawd li na. Yeej hnov qij qej qij qej kig kooj kig kooj kig kooj los nres nkaus rau sab qhov rooj sab ntawd, ntawm tus ntaiv ntawd los xwb. Qhib plho qhov rooj ces nws, yog nws los ces nws qhib plho qhov rooj ces nws phoom kiag kuv ntawd, yog kuv qhib mus ces yeej phoom kiag nws nyob ntawm sab ntawd xwb na. Ua cas cia li ntsia to npaum nkaus tsis muaj leej twg li lauj, ntuj teb tag hmo ntsiag moo to xwb os. Ces kuv xav tias ua, yog niam hluas los yog leej twg na? No ces kuv rov qab los hais kuv tus txiv tias thaub, ua cas kuv hnov ib tug neeg los qab basement los cas cia li los ntsia to nres rau ntawd xwb, yog tub sab los yog laib os? Ces kuv tus txiv tias ab, txhob dag dag mas. No ces lub sij hawm ntawd mas kuv tus niam hluas los mas lawv taws cov niag me nyuam teeb rau ntawm qhov hauv ves koj mus ntawd na, taws tej lub me nyuam teeb me me es kom pom kev li ntawd xwb os. Rau qhov lub sij hawm tsaus ntuj ces lawv tsis taws lub teeb loj loj na. Ua cas kuv tus txiv hais tias txhob dag dag mas, koj niag pog thaub koj laus txhob txawj dag tsis muaj dab tsi os. Kuv hais kuv tus txiv kom kuv tus txiv nrog kuv mus ces nrog kuv mus ces nws ua tus qhib lub qhov rooj mus qab basement ntag os. Cas nws qhib plho ces yeej tsis muaj dab tsi li, dub nciab xwb, tsaus ntuj dub nciab xwb. Nws nta kiag lub teeb ntawd ntsia tus ntaiv dawb paug ntawd mus rau hauv xwb yeej tsis muaj dab tsi li no. Ces kuv xav tsis tag li lauj. Kuv tus txiv mas kuv tus txiv tias, Ntshe koj sab ntsej xwb. Kuv tias, Kuv tsis yog sab ntsej na thaub, kuv yeej hnov tiag tiag ib yam ib tug tib neeg na, kij kooj kij kooj tsuj cov theem ntaiv no qij qej qij qej qij qej los nce nkaus rau ntawm, rau sab hauv lawm xwb na, rau kiag ntawm lub qhov rooj sab ntawd, kuv tsis tau luag qhib xauj seb yog leej twg xwb na. No ces kuv cia li kom kuv tus txiv nrog kuv nkag mus hauv nab ces wb ob leeg mus tso tag ces wb los pw na. Pw ces zoo nkaus li tag kis mus ces kuv tus txiv hluas nkees nkees, nkees nkees, nkees nkees os no nws ua tsis tshua tau paj zoo lawm na yom. Ces cov me nyuam thiaj li rov qab tuaj ces cov me nyuam kom coj mus doctor ces tais hluas tias coj mus los doctor twb tsis lav na. Ces peb sawv daws sib zov sib zov tau ob hmos tom qab ces kuv tus txiv hluas cia li tsis hnov lawm xwb. Ces nws tso peb sawv daws tseg lawm na, kuv tus txiv hluas thiaj tso peb sawv daws tseg. Thaum tso peb tseg tag ces peb thiaj li mus kho khaub ncaws nws hnav ces hu tsheb hoo maum tuaj tos nws pais lawm xwb no. Ces qhov no ces yog ib qho niag es kuv tau hnov tej yam txawv txawv li no thaum lub sij hawm kuv tus txiv hluas yuav xiam, kuv tus txiv mus nrog kuv tus niam tais hluas nyob no. Qhov no mas tsis yog ib qho dag os, yog qhov muaj tseeb tiag tiag kuv tau hnov los ntawm kuv tus kheej na. Ces nej paub tias thaum kuv tus txiv hluas tuag tas ntawd ces wb tias wb los tsev los wb yeej rov qab mus ces wb ua niam hluas luag nyob no ces wb nrog niam hluas nyob nyob tau ob vij ntau tom qab ntawd ces muab txiv hluas coj los ua nws lub ntees tag ces wb mam los tsev na. Ces kuv yeej tsis tau luag kiag li txij thaum kuv tus txiv hluas xiam tag ces kuv cia li tsis tau luag li na, tsis tau luag, vim rau qhov thaum twg kuv muab lub suab no xav los ces kuv ntshai li na yom. Ces qhov no ces kuv thiaj xav tias ntshe kuv tus txiv hluas yuav mus ntshe kuv thiaj hnov tej yam txawv txawv li no thiab os. Ces kuv lam muab kuv qhov me neej neeg no rau tus me viv ncaus no tau piav li no rau nej mloog xwb na. Cov me phooj ywg, ces kuv muab tus me niam tsev no qhov me neej neeg los xaus li no lawm xwb os. Nws kuj muaj ib qho me me li no rau kuv thiab ces kuv muab piav los rau peb sawv daws mloog na. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej os, thiab ua tsaug ntau ntau rau tus me niam tsev no koj zaj me neej neeg na. Ces peb mam sib ntsib dua cov me phooj ywg, ua tsaug ntau ntau rau nej os.